Isqun kaq capítulo. Israel casta runakunapa mañakusqanmanta. Hina chay killapa 24 punchawninpim huñunakurqaku Israelpa mirayninkuna ayunaspanku, lutukuspanku, hinaspa umankumanpas allpawan polvokuspanku. Israelpa mirayninkunam rakikururqaku llapallan huklaw nacionniyuqkunamanta. Sayaspankum willakurqaku huchankutawan abuelonkunapa mana allinkuna rurasqankuta. Maymi kasqankupi runakuna sayanankukamam leerqaku yupaychasqanku Tayta Diospa yachachikuynin qellqata kimsa horapuni. Kimsa horataqmi huchankutapas willakurqaku hinaspankum yupaychasqanku Tayta Diosta adorarqaku. Chaymantam Leviy casta runakuna seqarqaku tabladillupa hawanman, hinaspam hatun vozpi mañakurqaku yupaychasqanku Tayta Diosta. Paykunam karqa Josué, Bani, Cadmiel, Sebanías, Buni, Serebías, Bani, hinaspa Quinani. Josueymi Cadmielpiwan, Banipiwan, Hasabniaspiwan, Serebiaspiwan, Judiaspiwan, Sebaniaspiwan, hinaspa Petaiaspiwan kaynata nirqaku: Hatarispayá alabaychik wiñaymanta wiñaykama kaq yupaychasqanchik Tayta Diosta. Dios Taytallayku, tukuy imamantapas aswanqa sutikiyá alabasqa kachun. Qam sapallaykim kanki Tayta Diosqa. Qanmi rurarqanki cielokunatapas, cielokunapa hawanpi kaqkunatapas, llapallan lucerokunatapas. Qamtaqmi rurarqanki kay pachatawan llapallan chaypi kaqkunatapas, chaynataq lamar qochakunatawan lliw chaypi kaqkunatapas. Qamtaqmi llapallan chaykunataqa kawsachinki, chaymi hanaq pachapi angelkunapas adorasunki. Dios Taytallay, qanmi kanki Abrahamta akllaykuq Diosqa. Paytaqa Caldea law Ur llaqtamantam hurqumurqanki, hinaspam suticharqanki Abrahamwan. Qanmi qawaykurqanki payqa qampi hapipakuq allin qhari kasqanta. Chaymi paywan huk contratota rurarqanki. Chay contratopim prometikurqanki Canaán casta runakunapa, Het casta runakunapa, Amor casta runakunapa, Ferez casta runakunapa, Jebus casta runakunapa, hinaspa Gerges casta runakunapa allpanta Abrahampa mirayninman qunaykipaq. Chay prometikusqaykitaqa Taytay cumplirqankim. Qamqa qawarqankim Egipto nacionpi imaynam abueloykupa ñakarisqanta. Uyarirqankitaqmi Puka Lamar qochapa patanpi imaynam waqapakusqankutapas. Hatun milagrokunatawan hatun señalkunatam rurarqanki rey Faraonpa hinaspa yanapaqninkunapa contranpi, chaynataq nacionninpi llapallan runakunapa contranpipas. Qanmi yacharurqanki Egipto runakunaqa llumpayllataña hatunchakuspa Israel castakunawan imam rurasqankuta. Chaynapimiki sutikipas kachkan kunanqa ancha allin riqsisqaña. Israel castakunapa ñawpaqninpim iskayman rakirurqanki lamar qochata. Chaymi paykunaqa pasarqaku chakichisqa allpantaña. Ichaqa uku-uku yakuman rumita wischuykuchkaq hinam qocha ukuman wischuykurqanki paykuna qatiq enemigonkunataqa. Israel castakunatam punchawninpi pusarqanki sayanpa puyuwan, tutanñataqmi pusarqanki sayanpa ninawan, chaynapi risqanku ñanta kanchananpaq. Sinai urqupa hawanman uraykamuspam altomanta rimapayamurqanki. Paykunamanmi qurqanki allin reglamentokunata, chiqap yachachikuykunata, decretokunata, hinaspa sumaq kamachikuykunata. Paykunataqa yachachirqankitaqmi samana punchawtapas qampaq sapaqchanankupaq. Paykunaman willananpaqmi serviqniki Moisesman qurqanki kamachikuykunata, decretokunata, hinaspa yachachikuykunata. Paykuna yarqaymanta kaptinkum qam qurqanki cielokunamanta mikuyta. Yakumanta kaptinkupas taqra waqtamanta hurquykuspan paykunaman quykurqanki. Qamqa nirqankitaqmi prometikusqayki nacionman yaykunankupaqpas. Ichaqa paykunam utaq abueloykum karqaku hatun tukuq rumi sunqu runakuna. Chayraykum qampa kamachikuynikikunata mana kasukurqakuchu. Paykunaqa manam munarqakuchu kasukuyta. Manataqmi yuyarqakuchu paykunapa favorninpi imapas hatun kaqkuna rurasqaykitapas. Rumi sunqu kasqankuraykum Egipto nacionpi huktawan sirviente kayta munaspanku kutikunankupaq akllakururqaku huk kamachikuqta. Ichaqa qamqa kanki huchakuna pampachaykuq Diosmi. Qamqa kanki llampu sunqu kuyapayakuq hinaspa anaq piñakuq Diosmi. Qamqa kuyakuq kaspaykim paykunataqa mana saqirurqankichu. Kikinkupaq fundisqa malta torota rurakuruspankum nirqaku: Kaymi Egipto nacionmanta hurqumuwaqninchik Diosqa, nispa. Chaykunawanmi llumpayta piñachisurqanki. Qamqa kuyapayakuq kaspaykim paykunataqa mana saqirurqankichu chunniqpipas. Punchaw riptinkum paykunataqa pusarqa sayanpa puyu. Manam huk punchawllapas chinkarurqachu. Tutan riptinkuñataqmi kanchirqa chay sayanpa nina. Espirituykitapas qurqankim paykunata yachachinanpaq. Paykunataqa manam pisirqachu manawan sutichasqa apachisqayki mikuypas. Yakunayachikuptinkupas qamqa qurqankitaqmi tomanankupaq yakutapas. Paykunataqa 40 watapunim chunniqpi mikuchirqanki. Manam imapas paykunataqa pisirqachu. Pachankupas manam mawkayarqachu, nitaqmi chakinkupas punkirqachu. Paykunamanqa quykurqankitaqmi gobiernokunatapas hinaspa nacionkunatapas. Chay allpakunapa linderunkunatapas paykunapaqmi partiparurqanki. Chaynapim paykunaqa dueñochakuykurqaku Hesbón llaqtapi yachaq Sehon sutiyuq reypa nacionninta. Dueñochakuykurqakutaqmi Basan nacionpa reynin Ogpa allpantapas. Abueloykupa miraynintaqa cielokunapi lucerokunata hinañam mirachirqanki, hinaspam paykunataqa pusarqanki dueñochakunankupaq ñawpa abuelonkuman prometikusqayki allpaman. Chaynapim mirayninkunaqa yaykuspanku Canaán lawpi allpakunata dueñochakurqaku. Chay allpapi yachaqkunatapas paykunapa makinmanñam quykurqanki, chaynapi munasqankuman hinaña chay runakunata ruranankupaq. Paykunaqa dueñochakuykurqakutaqmi murallasqa llaqtakunatapas, chay tukuy imapa qespinan allpakunatapas, tukuy imayuq wasikunatapas, tuqusqaña pozokunatapas, uvas chakrakunatapas, aceituna sachakunatapas, chaynataq tukuy rikchaq fruta sachakunatapas. Chaynapim paykunaqa saksanankukama mikurqaku. Paykunaqa wirayaspankum kusikuyllawanña chaskirqaku qampa sumaqllaña qusqaykita. Ichaqa mana kasukuqña rikuriruspankum traicionarusurqanki. Qampa yachachikuykikunatapas paykunaqa qipanchakururqakuñam. Qanmanta willakuqkunatapas wañurachispankum llumpa-llumpayta piñarachisurqanki. Chaynapim qampas, Taytáy, chay abueloyku runakunataqa enemigonkumanña quykurqanki ñakarichisqa kanankupaq. Chaynapim ñakarispankuña yanapaykunaykipaq mañakusurqanki. Qamñataqmi llakipayakuq kasqaykirayku hanaq pachamanta uyariykamurqanki. Qamqa libraqnin runakunatam paykunaman kacharqanki, chaynapi ñakarichiqnin enemigonkunamanta libraykunanpaq. Ichaqa hawkayayta tariruspankum huktawan qampa ñawpaqnikipi mana allinta rurarqaku. Chaynapim qamqa enemigonkupa munaychakuyninmanña quykurqanki, hinaptinmi paykunaqa yanapaykunaykipaq huktawan mañakusurqanki. Chaymi qamqa llakipayakuq kasqaykirayku hanaq pachamanta uyariykurqanki. Qamqa achka kutipimá paykunataqa libraykurqanki. Paykunataqa anyaypaqmi anyarqanki yachachikuynikikunaman kutirikunankupaq. Ichaqa paykunaqa hatun tukuqllaña rikuriruspankum mana kasurqakuchu kamachikuynikikunatapas. Paykunaqa huchallikururqakutaqmi yachachikuynikikunapa contranpipas. Chay yachachikuynikikunaqariki kawsaytam qun pipas kasuqninmanqa. Chay abueluyku runakunaqa mana kasukuq kaspankumá qipanchakurusurqanki hinaspam rumi sunquña rikurirurqaku. Paykunataqa watantin watantinmi pacienciakuspayki Espirituykipa yanapasqan willakuqkunawan willachirqanki. Ichaqa paykunaqa manam uyarikurqakuchu. Chayraykum paykunataqa allpakunapi munaychakuq runakunamanña quykurqanki. Chaywanpas qamqa llumpay llakipayakuq kasqaykiraykum paykunataqa mana pasaypaqchu chinkarachirqanki. Nitaqmi pasaypaqqa saqirurqankichu. Qamqariki kanki llampu sunqu kuyapayakuq Diosmi. Atiyniyuq Diosnillayku. Qamqariki kanki hatu-hatun manchakuypaq Diosmi. Qamqariki wiñaypaqmi cumplinki contrato rurasqaykitawan hatun kuyakuynikitaqa. Chaynaqa Diosnillayku, amayá asllapaqchu hapiy tukuy mana allinkuna pasaruwasqankutaqa. Chaynam pasarurqa reyniykuta, jefeykuta, sacerdoteykuta, qanmanta willawaqniykuta, abueloykuta, hinaspa llapallan runakunata. Chaykunaqariki pasawarqaku Asiria nacionniyuq reykunapa tiemponmantaraqmi kunankama. Chaywanpas qamqariki mana huchayuqmi kanki tukuy imapas pasawasqankumantaqa. Qamqariki tukuy imatapas rurarqanki chiqap ruraynikiman hinam. Ñuqaykum ichaqa mana allinkunata rurarqaniku. Reyniykupas, jefeykupas, sacerdoteykupas, hinaspa abueloyku runakunapas manam rurarqakuchu yachachikuynikikunaman hinaqa. Paykunaqa manataqmi kasukurqakuchu kamachikuynikikunatapas. Chaynataq paykunapa contranpi willasqayki chunkantin kamachikuykunatapas. Paykunaqa aswanraqmi gobiernonkupi tarikuspankupas mana yupaychasurqankichu. Manataqmi qipanchakurqakuchu mana allin rurasqankutaqa. Paykunaqa chaykunataraqmi rurarqaku qusqayki hatu-hatun tukuy imapa wiñanan chakrakunapi tukuy imata quchkaptikipas. Qawariwaykuyá Diosnillayku. Kunanqariki sirviente runakunañam kachkaniku. Kaynaqa kachkaniku abueloykuman qusqayki allpapim. Kay allpataqa qurqanki imapas wiñaqkunatawan imapas allin kaqkunata mikunankupaqmi. Imapas achkallaña ruruqkunaqa hawaykuman churasqayki reykunapañam rikurirun. Chaynaqa kachkan huchaykuraykum. Paykunañam munasqankuman hina munaychakuchkanku. Ñuqaykumantapas chaynataq animalniykumantapas. Chayraykum ñuqaykuqa ancha llakisqallaña kachkaniku. Kamachikuykuna cumplinankupaq contrato rurasqankumanta. Chayraykum ñuqaykuqa chunkay-chunkayta prometikuspa qellqaniku huk contratota. Chaypi firmaspam sellonkutapas churachkanku jefeykupiwan Leví casta runakuna chaynataq sacerdoteyku. 10 kaq capítulo. Sutiykuta firmaspa sellomuqkunam kaniku. Ñuqa prefecto Nehemías. Ñuqaqariki kani Jacalías sutiyuq runapa churinmi. Wakinñataqmi karqa Sedequías, Seraías, Azarías, Jeremías, Pasur, Amarías, Malquías, Hatos, Sebanías, Maloc, Harim, Meremot, Obadías, Daniel, Gineton, Baruc, Mesulam, Abías, Benjamín, Maasías, Bilgai, hinaspa Semaías. Paykunaqa karqa sacerdotekunam. Sutinku churaq Leví casta runakunañataqmi karqa Azaniaspa churin Josué, Henadadpa miraynin Binuy, Cadmiel, hinaspa sacerdote masin ayllun Sebanías, Judías, Kelita, Pelaías, Hanan, Micaía, Rehob, Hasabías, Zacor, Serebías, Sebanías, Judías, Bani, hinaspa Benino. Kamachikuqkunañataqmi karqa Paros, Pahat, Moat, Elam, Satun, Bani, Buni, Azgad, Bebai, Adonías, Bigvai, Adin, Ater, Ezequías, Azor, Jodías, Jasom, Besai, Jareb, Anatot, Nebai, Macpías, Mesulam, Geser, Mesisabel, Sadoc, Jadúa, Palatías, Hanan, Ananías, Osías, Hananías, Jasob, Jalojes, Pelja, Sobek, Rehum, Hasabna, Masías, Ajías, Hanan, Anan, Maloc, Harim, hinaspa Bana. Wakin runakunapas Dioswan contrato rurasqanmanta. Chaypi wakin runakunapas utaq sacerdotekunapas, Leví casta runakunapas, punkukunawan cuentallikuqkunapas, takiqkunapas, templopi sirvientekunapas, chaynataq Diospa yachachikuynintaña cumplinankupaq, chay lawpi runakunamanta sapaqchakuqkunapas, llapallankum warmintin hinaspa yuyayniyuqña churinkunapiwan hukllawakurqaku ayllunkunawanpas chaynataq jefenkunawanpas, hinaspam tukuy sunqunkuwan jurarqaku Diospa qusqan Moisespa yachachikuyninkunaman hina kawsanankupaq. Prometikurqakutaqmi yupaychasqanku Señor Diospa llapallan kamachikuyninkunata, reglamentunkunata, hinaspa decretunkunata cumplinankupaqpas. Chaynaqa warmi churiykutapas manam casarachisaqkuchu hichpaykupi yachaq huk casta runakunawanqa. Manataqmi qari churiykutapas casarachisaqkuchu paykunapa warmi churinkunawanqa. Hichpaykupi yachaq huk casta runakuna samanayku punchawpi imataña rantikunankupaq apamuptinkupas, otaq tukuy rikchaq kutakunataña apamuptinkupas, manam ñuqaykuqa rantisaqkuchu. Fiesta punchawpipas manamá imatapas rantisaqkuchu. Sapa qanchis watataqmi chakraykutapas samachisaqku. Pampachasaqkum manukuwaqniyku runakunatapas. Kikillaykumantam prometikuchkaniku watan-watan 4 gramo qullqi quytapas. Chay qullqiqa kanqa Diosniykupa templonpi gastokunapaqmi. Chay qullqim servikunqa Diospa qayllanpi churana tanta ruranapaq, sapa punchaw kawsaykunamanta ofrendapaq, sapa punchaw lliw kañana ofrendakunapaq, hinaspa Diosniykupa templonpi tukuy ima ruraykunapaq. Sacerdotekunam Leví casta runakunapiwan, hinaspa llapallan runakunapiwan sortearqaniku abueloykupa ayllunman hina, watan-watan Diosniykupa templonman sapa kuti qunayku yanta apanaykupaq. Chaynapi chay yantawan yupaychasqayku Tayta Diospa altarninpi kañananpaq. Chaynam yachachikuyninkunapi qillqasqa kachkan. Prometikurqanikutaqmi Tayta Diospa templonman watan-watan chakrapa punta kaq rurunkunatawan fruta sachakunapa rurunta apanaykupaqpas. Prometikurqanikutaqmi piwi churiykutawan animalniykupa punta kaq wawanta Tayta Diospa templonman pusanaykupaqpas. Chay pusamunayku animalkunaqa kanan karqa vacakunamantawan ovejakunamantam. Chay pusamunaykuqa kanan karqa Diosniykupa templonpi servikuq sacerdotekunapaqmi. Chaynataqa ruranayku karqa Diospa yachachikuyninpi qillqasqanman hinam. Prometikurqanikutaqmi Diosniykupa templonpi cuartoman sacerdotekunapaq imakuna apamuytapas. Apamusaqkumá puntallaraq kuta hurqusqaykutapas, kawsaykunamanta ofrendakunatapas, llapallan fruta sachakunamanta puntallaraq ruruq pallasqaykutapas, puntallaraq vino hurqusqaykutapas, chaynataq puntallaraq aceite hurqusqaykutapas. Prometikurqanikutaqmi Leví casta runakunapaq tukuy cosechaykumanta diezmuyku apamuytapas. Diezmo qunaykutaqariki paykunam llamkasqayku llaqtakunaman hamuspa apakuqku. Leví casta runakuna chay diezmokunata huqariq riptinkuqa, Aaronpa mirayninmanta kaq sacerdotem paykunawan rinqa. Chay Leví casta runakunaqa chay huñumusqanku diezmokunapa diezmontaqa apaykunqaku Diosniykupa templonpi cuartomanmi. Arí, Israelpa mirayninkunaqa Leví castakunapiwanmi Diospaq sapaqchasqa serviciokunapa kasqan cuartoman apaykunku trigo ofrendakunatawan vino ofrendakunata, hinaspa aceite ofrendakunata. Chay cuartokunapiqariki kachkan Diospa servicion ruraq sacerdotekunam. Chaypitaqmi kachkan punkukunawan cuentallikuqkunapas, hinaspa takiqkunapas. Chaynaqa ñuqaykumá prometikurqaniku Diosniykupa templontaqa mana qunqaspa atiendinaykupaq. 11 kaq capítulo. Jerusalén llaqtapi yachaqkunamanta. Chaynaqa runakunapa kamachiqninkunamá Jerusalén llaqtapiña yacharqaku. Wakin runakunañataqmi sortearqaku Diospa sapaqchasqan Jerusalén llaqtapiña 10 runakunamanta huknin yachananpaq. Chay isqunnintin puchuq runakunañataqmi yachananku karqa wakin llaqtakunapi. Hinaptinmi llapallan runakunañataq chay Jerusalén llaqtapi yachay munaqkunata alabarqaku. Israel castakunapa wakinninqa yacharqa Judá law llaqtakunapim. Paykunaqa sapakamam yacharqaku llaqtankupi hinaspa chakrankupi. Chay yachaqkunaqa karqa sacerdotekunam, Leví casta runakunam, templopi sirvientekunam, chaynataq Salomonpa sirvientenkunapa mirayninmi. Judá ayllu wakin runakunañataqmi Benjamín ayllu wakin runakunapiwan Jerusalén llaqtapiña yacharqaku. Jerusalén llaqtapiña yachaq provinciapi jefekunaqa kaykunam. Judá ayllumantam karqa Ataías. Paypa taytanmi karqa Uzías. Uziaspa taytanñataqmi karqa Zacarías. Zacariaspa taytanñataqmi karqa Amarías. Amariaspa taytanñataqmi karqa Cefatías. Cefatiaspa taytanñataqmi karqa Mahaliel. Mahalielqa karqa Fares sutiyuq runapa mirayninmi. Hukninñataqmi karqa Maasías. Paypa taytanñataqmi karqa Baruc. Barucpa taytanñataqmi karqa Colhose. Colhosepa taytanñataqmi karqa Hazaías. Hazaíaspa taytanñataqmi karqa Adías. Adiaspa taytanñataqmi karqa Joiarib. Joiaribpa taytanñataqmi karqa Zacarías. Zacariasqa karqa Silone sutiyuq runapa mirayninmi. Jerusalén llaqtapi yachaq Fares casta llapallan runakunam karqa 468 runakuna. Paykunaqa llapallankum karqaku guerrapaq alistasqa runakuna. Benjamín ayllumanta kaqkunañataqmi karqa Salu. Salupa taytanmi karqa Mesulam. Mesulampa taytanñataqmi karqa Joed. Joedpa taytanñataqmi karqa Pedaías. Pedaiaspa taytanñataqmi karqa Colaías. Colaiaspa taytanñataqmi karqa Maasías. Maasiaspa taytanñataqmi karqa Itiel. Itielpa taytanñataqmi karqa Jesaías. Salupa kastamasinñataqmi karqa Gabai hinaspa Salai. Paykunam llapallanku karqaku 928 runakuna. Paykunapa jefenñataqmi karqa Zicripa churin Joel. Siunapa churin Judañataqmi karqa Jerusalén llaqtapi iskay kaq kamachikuq. Sacerdotekunañataqmi karqaku Jedaías. Paypa taytanmi karqa Joiarib. Joiaribpa taytanñataqmi karqa Jaquín. Huknin sacerdoteñataqmi karqa Seraías. Paypa taytanñataqmi karqa Hilcías. Hilciaspa taytanñataqmi karqa Mesulam. Mesulampa taytanñataqmi karqa Sadoc. Sadocpa taytanñataqmi karqa Mirayot. Mirayotpa taytanñataqmi karqa Ahitob. Ahitobqa karqa Diospa wasinpi kamachikuqmi. Paykunaqa templopi llamkaqmasinkunapiwanmi llapallanku karqaku 822. Huknin sacerdoteñataqmi karqa Adaías. Paypa taytanmi karqa Jeroham. Jerohampa taytanñataqmi karqa Pelalías. Pelaliaspa taytanñataqmi karqa Amsi. Amsipa taytanñataqmi karqa Zacarías. Zacariaspa taytanñataqmi karqa Pasur. Pasurpa taytanñataqmi karqa Malquías. Paykunaqa ayllukunapa jefen castamasinkunapiwanmi karqaku 242 runakuna. Huknin sacerdoteñataqmi karqa Amasai. Paypa taytanñataqmi karqa Azariel. Azarielpa taytanñataqmi karqa Asai. Asaipa taytanñataqmi karqa Meselimot. Meselimotpa taytanñataqmi karqa Emer. Payqa guerrapaq listollaña kaq castamasinkunapiwanmi karqaku 128 runakuna. Paykunapa kamachiqninqa karqa Gidolim sutiyuq runapa churin Zabdielmi. Leví casta runakunañataqmi karqa Semaías. Paypa taytanmi karqa Hasub. Hasubpa taytanñataqmi karqa Azricam. Azricampa taytanñataqmi karqa Hasabías. Hasabiaspa taytanñataqmi karqa Buni. Leví casta runakunapa iskaynin jefenkunaqa karqa Sabetai sutiyuq runawan Josabat sutiyuq runam. Paykunaqa Diospa templonpa hawalawninpi llamkachiqkunam karqaku. Diosta mañakunanku horapim takispanku payman graciasta quqku. Chay takiqkunapa maestronmi karqa Matanías. Paypa taytanmi karqa Micaía. Micaíapa taytanñataqmi karqa Sabdi. Sabdipa taytanñataqmi karqa Asaf. Bacbuquías sutiyuq runañataqmi karqa ayllunkunapi iskay kaq kamachikuq. Leví casta huknin runañataqmi karqa Abda. Paypa taytanmi karqa Samoa. Samoapa taytanñataqmi karqa Galal. Galalpa taytanñataqmi karqa Jedutun. Chaynaqa Diospaq sapaqchasqan llaqtapi Leví castakunamanta llapallan yachaqkunaqa karqa 284 runakunam. Punkukunawan cuentallikuqkunam karqa Acub, Talmon, hinaspa ayllunkuna. Llapallankum karqaku 172 runakuna. Israel casta wakin runakunañataqmi wakin sacerdotekunapiwan hinaspa Leví casta wakin runakunapiwan yacharqaku Judá lawpi kaq llaqtakunapiña. Paykunaqa sapakamam maymi allpankupi yacharqaku. Ichaqa templopi sirvientekunaqa yacharqaku Ofel moqopim. Paykunapa jefenkum karqa Ziha sutiyuq runawan Gisba sutiyuq runa. Jerusalén llaqtapi kaq Leví casta runakunapa jefenqa karqa Uzi sutiyuq runam. Paypa taytanmi karqa Bani. Banipa taytanñataqmi karqa Hasabías. Hasabiaspa taytanñataqmi karqa Matanías. Mataniaspa taytanñataqmi karqa Micaía. Paykunaqa karqa Asafpa mirayninmanta kaqkunam. Hina paykunataqmi karqa Diospa templonpi takiqkunapa maestronpas. Chaynataqa rurarqaku sapa punchaw takinankupaq rey kamachikusqanraykum. Runakunata atiendinanpaq reypa ñawpaqninpi kaq runapa sutinñataqmi karqa Petaías. Paypa taytanmi karqa Mesezabel. Paykunaqa karqaku Judapa churin Zera sutiyuq runapa mirayninkunam. Huk law llaqtakunapipas yachasqankumanta. Judá castamanta kaq wakin runakunañataqmi yacharqa chakrasapallaña taksa llaqtachakunapi. Wakinkum yacharqa Quiriat Arba sutiyuq llaqtapi taksa llaqtachankunapiwan. Wakinñataqmi yacharqa Dibon sutiyuq llaqtapi taksa llaqtachankunapiwan. Wakinñataqmi yacharqa Jecabseel sutiyuq llaqtapi chaynataq taqsa llaqtachankunapiwan. Wakinñataqmi yacharqa Josué sutiyuq llaqtapi, Molada sutiyuq llaqtapi, Bet Pelet sutiyuq llaqtapi, Hazar Sual sutiyuq llaqtapi, Berseba sutiyuq llaqtapi taksa llaqtachankunapiwan. Yacharqakutaqmi Siclag sutiyuq llaqtapipas, Micona sutiyuq llaqtapipas, chaynataq llaqtachankunapipas. Yacharqakutaqmi En-rimon sutiyuq llaqtapipas, Sora sutiyuq llaqtapipas, Jarmut sutiyuq llaqtapipas, Zanoa sutiyuq llaqtapipas, Adulam sutiyuq llaqtapipas, chaynataq chay iskay llaqtakunapa llaqtachankunapipas. Yacharqakutaqmi Laquis llaqtapipas, tukuy chakrankunapipas, hinaspa Azeca llaqtapipas, tukuy llaqtachankunapiwan. Paykunaqa yacharqaku Beerseba llaqtamanta Hinom sutiyuq wayqukamam. Benjamin casta runakunañataqmi yacharqaku Geba sutiyuq llaqtapi, Betel sutiyuq llaqtapi llaqtachankunapiwan. Yacharqakutaqmi Anatot sutiyuq llaqtapipas, Nob sutiyuq llaqtapipas, Ananías sutiyuq llaqtapipas, Hazor sutiyuq llaqtapipas, Rama sutiyuq llaqtapipas, Gitaim sutiyuq llaqtapipas, Hadid sutiyuq llaqtapipas, Zeboim sutiyuq llaqtapipas, Nebalat sutiyuq llaqtapipas, Lod sutiyuq llaqtapipas, Ono sutiyuq llaqtapipas, chaynataq obra ruraqkuna sutiyuq wayqupipas. Wakin Leviy casta runakunañataqmi yacharqaku Judá casta hinaspa Benjamín casta runakunapa yachanan lawpi. 12 kaq capítulo. Sacerdotekunamantawan Leviy castakunamanta. Salatielpa churin Zorobabelwan hinaspa Josueywan kutimuq sacerdotekunaqa hinaspa Leviy castakunaqa kaykunam. Sacerdotekunamantam karqa Seraías, Jeremías, Esdras, Amarías, Maluc, Hatus, Secanías, Rehum, Meremot, Ido, Gineto, Abías, Mijamin, Maadías, Bilga, Semaías, Joiarib, Jedaías, Salo, Amoc, Elías, hinaspa Jedaías. Paykunam karqa sacerdotekunapa jefenkuna chaynataq Josueypa tiemponpi ayllunkunapas. Leviy castamantam karqa Josué, Binoy, Cadmiel, Serebías, Juda, hinaspa Matanías. Mataniasmi casta masinkunapiwan Diosman graciasta quq takiqkunata yachachirqa. Paykunapa castamasin Bucbuquías hinaspa Uni sutiyuq runapas paykunapa chimpanpim karqa imam rurananta rurananpaq. Joacim sutiyuq runapa taytanmi karqa Josué. Joacimñataqmi karqa Eliasibpa taytan. Eliasibñataqmi karqa Joidapa taytan. Joidañataqmi karqa Johananpa taytan. Johananñataqmi karqa Jaduapa taytan. Joacimpa tiemponpi ayllunkunapa kamachiqnin sacerdotekunam kaykuna. Seraías castapa kamachiqninmi karqa Meraías. Jeremías castapa kamachiqninmi karqa Hananías. Esdras castapa kamachiqninmi karqa Mesulam. Amarías castapa kamachiqninmi karqa Johanan. Melico castapa kamachiqninmi karqa Jonatan. Sebanías castapa kamachiqninmi karqa José. Harim castapa kamachiqninmi karqa Adna. Merayot castapa kamachiqninmi karqa Helcai. Ido castapa kamachiqninmi karqa Zacarías. Gineton castapa kamachiqninmi karqa Mesulam. Abías castapa kamachiqninmi karqa Zicri. Maniamim castapa kamachiqninmi karqa Moadías castapa kamachiqninmi karqa Piltai. Bilga castapa kamachiqninmi karqa Samoa. Semaías castapa kamachiqninmi karqa Jonatan. Joiariba castapa kamachiqninmi karqa Matinai. Jedaías castapa kamachiqninmi karqa Uzi. Salai castapa kamachiqninmi karqa Calai. Amo castapa kamachiqninmi karqa Eber. Elías castapa kamachiqninmi karqa Hasabías. Jedaías castapa kamachiqninmi karqa Natanael. Eliasib, Joiada, Johanan, hinaspa Jadoa sutiyuq runakunapa tiemponpim Leví castakunapa kamachiqnin chaynataq sacerdotekunapa kamachiqninkunapas apuntasqa karqaku. Paykunaqa apuntasqa karqaku Persia nacionpi rey Dariopa tiemponkamam. Leví castakunapa kamachiqninkunapas apuntasqataqmi karqaku reykunapa wakin rurasqankumanta apuntananku libropi. Chayna apuntasqaqa karqaku Eliasib sutiyuq runapa willkan Johananpa tiemponkamam. Chaynaqa Leví castakunapa kamachiqninkunaqa karqa kaykunam: Hasabías, Serebías, hinaspa Cadmielpa churin Josué. Paykunapa chimpanpiñataqmi kachkarqa castankuna, chaynapi muyuyninpi Tayta Diosta yupaychaspa payman graciasta qunankupaq. Chaynatam kamachikurqa Diospa serviqnin David. Almacén cuartopa hichpanpi punkuwan cuentallikuqkunam karqa Matanías, Bacbuquías, Obadías, Mesulam, Talmon hinaspa Acub. Paykunaqa karqaku Joacimpa tiemponpi kaqkunam. Joacimpa taytanmi karqa Josué. Josueypa taytanñataqmi karqa Josadac. Paykunaqariki karqaku prefecto Nehemiaspa hinaspa Diospa leynin yachachiq sacerdote Esdraspa tiemponpi kaqkunam. Llaqtapa murallankunata Diospaq sapaqchasqankumanta. Jerusalén llaqtapa murallankuna Diospaq sapaqchananku punchaw chayaramuptinmi, tukuy hinastin yachasqankupi maskamurqaku Leví casta runakunata. Hinaspam pusarqaku Jerusalén llaqtaman, chaynapi kusikuyllawanña graciasta quspanku takikunawan, platillokunawan, hatun arpakunawan, hinaspa taksa arpakunawan cultuta ruranankupaq. Chaynaqa Leví castamanta takiq runakunamá hamurqaku Jerusalén llaqtapa muyuriqninkunamanta. Hamurqakutaqmi Netofa sutiyuq llaqtachakunamantapas, chaynataq Bet Gilgal llaqtachamantapas, chaynataq Geba chakrakunamantapas, chaynataq Azmavet chakrakunamantapas. Takiqkunaqariki Jerusalén llaqtapa muyuriqninpim llaqtachakunata kikinkupaq hatarichirqaku. Sacerdotekunam Leví castakunapiwan chuyanchakuruspanku chuyancharqakutaq wakin runakunatapas. Llaqtaman yaykuq zaguan punkukunatapas, chaynataq murallatapas. Chaymantam ñuqa Nehemías murallapa hawanman siqachirani Judá law autoridadkunata. Sayaykachirqanitaqmi iskayman rakinasqa achkallaña takiqkunatapas. Puntataq riq takiqkunamá murallapa hawanta rirqa alliq law Jupapata punku lawman. Chay takiqkunapa qipantam rirqa Uzaías. Payqa richkarqa Judá law partin autoridadkunapiwanmi. Paywanqariki richkarqaku Azariasmi, Esdraspiwan hinaspa Mesulampiwan. Richkarqataqmi Judá sutiyuq runawan Benjaminpas, chaynataq Semaiaswan Jeremiaspas. Cornetillantinkama riqmasin sacerdotekunañataqmi karqa Zacarías, paypa taytanñataqmi karqa Jonatán. Jonatanpa taytanñataqmi karqa Semaías. Semaiaspa taytanñataqmi karqa Matanías. Mataniaspa taytanñataqmi karqa Micaías. Micaiaspa taytanñataqmi karqa Zacur. Zacurpa taytanñataqmi karqa Asaf. Paykunawantaqmi rirqa castamasin Semaiaspas, Azarielpas, Melaleypas, Gilaleypas, Maaipas, Natanaelpas, Judapas, chaynataq Hananipas. Paykunam tocachkarqaku Diospa serviqnin Davidpa tocanan kaqkunata. Paykunapa ñawpaqnintañataqmi rirqa Diospa yachachikuynin yachachiq Esdras. Hina chaynalla murallapa hawanta rispankum, pukyuman lluqsiq zaguan punkupa hawanta siqarqaku, Davidpa llaqtan sutiyuq barriopa gradasninta. Rirqakuqa Davidpa palacionpa altonta yakuman lluqsiq zaguan punkuman chayanankukamam. Chay zaguanqariki kachkan intipa qespimunan lawpim. Chay takiqkunapa huknin partinñataqmi rirqa ichuq lawman. Ñuqa Nehemiaspas chay takiqkunatam qatirqani partin runakunapiwan kuska. Ñuqaykuqa rirqaniku murallapa hawantamá hornokunapa kanan torrenta pasastin ancho murallakama. Chaymantañataqmi rirqaniku Efraín sutiyuq zaguan punku hawanta, hinaspam pasarqaniku ñawpa zaguan hawanta, challwa zaguan punku hawanta, Hananiel torre hawanta, hinaspa Pachak sutiyuq torre hawanta. Oveja sutiyuq zaguan punkupa hawankama chayaruspaykum sayaykurqaniku guardiapa zaguannin hawanpi. Chay iskayman rakinasqa takiqkunam Diospa templonman chayaykuspa sayaykurqaku. Ñuqapas riqmasiy partin kamachiqkunawanmi chaypi sayaykurqani. Cornetillakuna tukaq sacerdotekunapas hina chaynallatam rurarqaku. Paykunam karqa Eliasim, Maasías, Minianim, Micaías, Elioenai, Zacarías, Hananías, Maasías, Semaías, Eleazar, Uzi, Johanan, Malquías, Elam, hinaspa Ezer. Chaynapimá chay takiqkunaqa Ezrajías sutiyuq runapa kamachisqan takirqaku. Chay punchawpiqa Diosmanmi ofrecerqaku sumaq achkallaña ofrendakunata. Chaynapim runakunapas ancha kusisqallaña karqaku Diospuni paykunataqa kusiykachisqanrayku. Warmikunapas wawankunapiwanmi ancha kusisqallaña tarikurqaku. Chay Jerusalén llaqtapi kusikuyqa karukamaraqmi uyarikurqa. Sacerdotekunapaqwan Leví castakunapaq mikuymanta. Chay tiempopim runakunata akllarqaku qori-qollqeta, ofrendakunata, punta kaq rurukunata hinaspa diezmokunata almacén cuartoman huñunankupaq. Paykunaqa akllasqa karqaku Diospa yachachikuyninman hina sacerdotekunapaq hinaspa Leví castakunapaqpas tupaqninta huñunankupaqmi. Chaynataqa rurananku karqa llaqtakunapa chakrankunapim. Judá lawpi yachaqkunaqa kusisqallañam kachkarqaku sacerdotekunapa hinaspa Leví castakunapa imam rurasqankuwan. Sacerdotekunamá Leví castakunapiwan Diosninkuta servirqaku. Rurarqakutaqmi chuyanchana kaqkunatapas. Hina chaynallatam rurarqaku takiqkunapas hinaspa punkukunawan cuentallikuqkunapas. Tukuy chaykunataqa rurarqaku Davidpa hinaspa churin Salomonpa kamachisqanman hinam. Arí, Davidpa tiemponpiraqqa hinaspa Asaf sutiyuq runapa tiemponpiraqqa karqam takiqkunapa maestronkuna chaynataq Diosman alabaq takiqkunapa kamachiqninkunapas, hinaspa Diosman gracias quq takiqkunapa kamachiqninkunapas. Chaynaqa Zorobabelpa tiemponpiwan Nehemiaspa tiemponpiqa lliw Israel runakunam sapa punchaw qurqaku mikuykunata takiqkunaman, chaynataq punkukunawan cuentallikuqkunamanpas. Tupaqninman hinataqmi qurqaku Leví casta runakunamanpas. Leví casta runakunapas hina chaynallatam rurarqaku Aaronpa castan sacerdotekunawan. 13 kaq capítulo. Nehemías corregispan imakunapas rurasqanmanta. Chay tiempopim llapa runakunapaq leerqaku Moisespa qellqasqanta. Chaypim tarirurqaku Amon casta runakunawan Moab casta runakunaqa Diospa runankunawanqa wiñaypaq mana hukllawakunankumanta. Chaynaqa karqa Israel runakuna hamuchkaptin mikuywan, yakuwan mana chaskisqankuraykum. Paykunaqariki Balaam sutiyuq runamanmi pagarurqaku Israel runakunata ñakaykunanpaq. Ichaqa Diosniykum chay ñakanantaqa tikrarurqa bendicionmanña. Chaynaqa chay leesqanku yachachikuypa imam nisqanta uyariykuspankum Israel runakunamanta rakirqaku llapallan forastero runakunata. Ñawpaqmantaraqmi sacerdote Eliasib karqa Diosniykupa templonpi almacén cuartokunamanta nanachikuq. Payqa Tobiaspa familianña rikurirusqanraykum paypaq alistapurqa huk hatun cuartota. Chay alistapusqan cuartoqa pasaq tiempokunapiqa karqa kawsaymanta ofrendakunapas, inciensopas, templopa servicionkunapas, trigomanta, vinomanta, aceitemanta diezmokunapas waqaychananku cuartom. Chay almacenpi tukuy imapas kaqkunaqa karqa Leviy casta runakunapaqwan takiqkunapaqmi hinaspa punkukunawan cuentallikuqkunapaqmi. Chaypitaqmi churaqku sacerdotekunapa ofrendakunatapas. Tukuy chaykuna pasakuptinqa, ñuqa Nehemiasqa manam Jerusalen llaqtapichu tarikurqani. Ñuqaqa Babilonia lawpi rey Artajerjes 32 watamanña gobiernachkaptinmi paypa kasqanman kutikurqani, ichaqa punchawkuna pasaruptinmi reymanta permisota mañakuykuspay Jerusalen llaqtaman kutimurqani. Chayñam musyarurqani Eliasib sutiyuq runapa ima mana allin rurarusqantaqa. Payqariki Tobiaspaqmi huk cuartota alistarapusqa Diospa templonpa pationpi. Chay rurasqanmantam ñuqaqa sinchillataña piñakururqani, hinaspam chay cuartomantaqa wischururqani Tobiaspa familianpa tukuy ima kapuqninkunata. Hinaspam kamachirqani chay cuartotaqa chuyanchanankupaq. Kamachirqanitaqmi Diospa templonpi serviciokunatapas, kawsay ofrendakunatapas, hinaspa inciensotapas maymi kananman kutiykachinankupaq. Yacharurqanitaqmi Leviy casta runakunaman tupaqninta manaña qusqankutapas. Leviy casta runakunawan Diospa templonpi servicio ruraq takiqkunaqa ripukusqaku maymi chakrankumanñam. Chaymi autoridadkunata nirqani, Imanasqataq Diospa templonqa kayna saqisqa kachkan? Nispa. Chaymi sacerdotekunatawan Leviy casta runakunata huñuruspay maypim ruranankuman churarqani. Chaynapim Judá lawpi llapallan yachaqkuna chay almacén cuartoman apamurqaku trigo diezmokunata chaynataq vinomantawan aceitunasmanta diezmokunatapas. Chay almacén cuartokunapi nanachikunanpaqñataqmi churarqani sacerdote Selemiastawan Diospa yachachikuynin yachachiq Sadocta. Churarqanitaqmi Leviy castamanta kaq Pedaías sutiyuq runatapas. Paykunapa yanapaqnin kananpaqñataqmi churarqani Hananta. Paypa taytanmi karqa Zacur. Zacurpa taytanñataqmi karqa Matanías. Chay churasqay runakunaqa allin confianza runakunam karqa. Chaynaqa paykunamá castamasinkunamanqa imapas tupaqninta aypunanku karqa. Diosnilláy, amayá qunqaruychu kay imam rurasqaytaqa. Amayá qunqaruychu qam Diosnillaypa hinaspa temploykipa favorninpi tukuy allinkuna rurasqaytaqa. Chay tiempopim Judá lawpi rikurqani samana punchaw kachkaptinpas wakin runakunaqa vinota hurqunankupaq uvas sarusqankuta. Rikurqanitaqmi wakin runaqa rutusqa trigotapas apamuspa asnoman churkuchkaqta. Chay asnomanqa churkuchkarqataqmi vinotawan uvas frutakunatapas, chaynataq higos frutatawan tukuy imakunatapas. Paykunaqa hina chay samana punchawpitaqmi Jerusalen llaqtamanpas tukuy chaykunata aparqaku. Paykunatam qaqchaparqani chay punchawpi mikuykunata rantikusqankurayku. Jerusalen llaqtapi yachaq Tiro llaqtayuq wakin runakunapas apamurqakum challwakunatawan tukuy imakunata, hinaspam samana punchaw kachkaptinpas Jerusalen llaqtapi Judá casta runakunaman rantikurqaku. Chayraykum ñuqaqa Judá lawpi kamachikuq runakunata qaqcharqani kaynata: Mana allintam rurachkankichik samana punchawpi mana samaspaqa. Chaynatamá abuelonchikkunapas rurarqaku. Chayraykum kikin Diosninchik kay mana allinkunata ñuqanchikman aparamuwanchik. Aparamuntaqmi kay llaqtapa hawanmanpas. Samana punchawpi mana samaspaqa astawanraqchu munachkanchik Diosninchik piñarachiyta? Nispa. Jerusalen llaqtapa punkunkunaman llantuy chayaramuptinmi, manaraqpas samana punchaw qallaykuchkaptin, kamachirqani Jerusalen llaqtapa punkunkunata wichqanankupaq. Kamachirqanitaqmi chay punchaw pasaruptinqa kichanankupaqpas. Chay punkukunapiqa churarqanitaqmi wakin serviwaqniy runakunatapas, chaynapi samana punchawpiqa ima cargapas ama yaykumunanpaq. Chaynapim negociantikunapas hinaspa tukuy ima rantikuqkunapas Jerusalen llaqtamantaqa hawapi achka kutita achikyarqaku. Paykunata qaqchaspaymi kaynata nirqani: Imanasqataq qamkunaqa murallapa qipanpi samachkankichik? Sichum huktawan chaynata ruraptikichikqa presucharusqaykichikmi, nispa. Chaymantapunim paykunaqa manaña kutimurqakuchu samana punchawpiqa. Leví casta runakunatapas kamachirqanitaqmi chuyanchakuspanku punkukunaman cuidaq rinankupaq, chaynapi samana punchawtaqa Diosllapaqña sapaqchanankupaq. Diosnilláy, amayá qunqaruychu kay rurasqaytapas. Qamqa kuyapayakuynikiman hinayá llakipayariykullaway. Chay tiempopiqa rikurqanitaqmi imaynam Judá castamanta wakin runakuna Asdod llaqtayuq warmikunawan casarakurusqankutapas. Rikurqanitaqmi Amón casta warmikunawan hinaspa Moab casta warmikunawan casarakurusqankutapas. Chaynapim paykunapa wawa-churinpa partinqa rimarqa Asdod runakunapa rimaynintawan huklaw nacionniyuq runakunapa rimaynintaña. Ichaqa manam rimarqakuchu Judá casta runakunapa rimaynintaqa. Paykunawan atipanakuspaymi ñakaykurqani. Wakintaqa maqaruspaymi chukchantapas chutaparurqani, hinaspam Diosrayku jurachispay kaynata nirqani: Amam warmi churikichikkunataqa casarachinkichikchu paykunapa qari churinkunawanqa. Nitaqmi qari churikichiktapas casarachinkichikchu paykunapa warmi churinwanqa. Kikikichikpunipas amamá chaynataqa rurankichikchu. Israel nacionpa reynin Salomonpas chaynatamiki huchallikururqa huklaw nacionkunapa reyninqa pay hina mana kachkaptinpas. Paymi Diosninpa kuyasqan kasqanrayku Israel nacionpa reyninpaq churasqa karqa. Chaywanpas paytaqa huklaw nacionniyuq warmikunam huchallirachirqa. Chaynaqa manachum ñuqaykuqa uyarichkaniku Diosninchikpa contranpi kaynaña mana allin rurasqaykichikta? Qamkunaqariki Diosninchiktam traicionarunkichik huklaw nacionniyuq warmikunawan casarakuruspaykichik, nispa. Joiada sutiyuq runapa huknin churintam ñawpaqniymanta qarqururqani. Joiadaqa karqa sacerdotekunapa jefen Eliasibpa churinmi. Chay churintaqariki qarqururqani Horon llaqtayuq Sanbalatpa masan kasqanraykum. Diosnilláy, qamqa amayá qunqaruychu paykunataqa. Paykunaqariki sacerdote kayninkutam millakuypaqtaña rurarunku. Sacerdotekunawan hinaspa Leví castakunawan contrato rurasqaykitapas hina chayna millakuypaqtam rurarunku. Chaynaqa kikiypunimá sacerdotekunatawan Leví casta runakunata imapas huklaw nacionniyuq kaqkunamanta chuyancharqani. Hinaspam sapakamata maypim ruranankuman churarqani. Kamachirqanitaqmi tiempollanpi yantatapas hinaspa punta kaq rurukunatapas apamunankupaq. Diosnilláy, qamqa favoreciwanaykipaqyá yuyariykullaway.